Is mise Nuala NicDhòmhnaill agus tha autism orm. Ach dè th' ann an autism? Tha autism a' ciallachadh an dèanadh na leasachadh ann an dòigh eadar-dhealaichte. Tomhas buaidh air mar a tha cuideigin a' conaltradh agus a' dèiligeadh ris an t-saoghal timcheall orra. Tha barrachd air 1 a-mach às a' 100 de dhaoine air a bheil autism ann an Alba. Tha sgilean, tàlantan agus amasan aig gach duine aca. Ged a tha cuid aig a bheil dòighean eadar-dhealaichte ann a bhith a' smaoineachadh, tha cuid eile aig a bheil feumalachdan a bharrachd. Chan eil mòran dhaoine a' tuigsinn autism. Tha mise airson seo atharrachadh agus tha mi a' tòiseachadh sa bhaile agam fhèin. Bha fios agam gun robh rudeigin a' dol bhon latha a rugadh i. A' chiad turas a thug mi sùil oirre, bha fios agam gun robh rudeigin nach robh mi ag aithneachadh, 's cha robh mi idir cinnteach dè bh' ann. Ach dh'fhàs e nas soillsiche agus nas soillsiche fhad 's a bha i a' fàs an-àird 's a' dèanamh adhartas. Bha rudeigin ris nach robh dùil agam. Bha e gu math doirbh dhomh sa bhun-sgoil oir cha robh an diagnosis agam, agus cha robh tuigse gu leòr aig na tidsearan agam. Bha mi a' faireachdainn gu math diofraichte bhon a h-uile duine eile nam bhliadhna fhèin agus cuideachd dìreach san sgoil, tha mi a' smaoineachadh. Bha tòrr rudan a' dol mun cuairt mar, ò, tha esan cho autistic agus rudan mar sin. Agus bha sin cho doirbh. Tha thu a' smaoineachadh a h-uile latha mar, a bheil mise coltach ri seo, an e seo mise? Bha e uabhasach fhèin doirbh, bha e gu math, gu math aonaranach, oir cha robh stiùireadh no taic sam bith ann, cha robh duine sam bith ag aithneachadh rud sam bith. Agus an rud a bh' ann, tha i cho math air masgadh, cluinnidh tu sin gu math tric gu bheil, gu seachd àraidh clann-nighean, tha iad cho math air masg math teann a chumail orra, gus am bi iad a' coimhead mar gu bheil iad ceart gu leòr, agus bhiodh daoine ag ràdh sin gu math tric, fiù 's na tidsearan 's daoine eile, fiù 's dotairean. Bhiodh iad ag ràdh, uill, tha i seo, tha i a' coimhead ceart gu leòr an-dràsta, chan eil fhios agam dè tha thu a' smaoineachadh dè tha ceàrr oirre. Agus thuirt iad fiù 's, an do smaoinich thu gur e thusa a th' ann, gu bheil thusa ga chur ceàrr? Bha mi gu math diùid sa chlas, cha robh mi uabhasach fuaimneach no rud sam bith. Bha mi a' feuchainn tron latha a bhith a' coimhead mar gun robh mi ceart gu leòr, ach cha robh mi ag iarraidh a bhith mar mì-àbhaisteach, leis a' gheat, no neònach. Tha mi a' smaoineachadh, fear de na cnapan-starra as motha, 's e gun robh dòighean ciùil cho diofraichte aice eadar an sgoil agus an dachaigh. Anns an sgoil, bha i cho dùinte agus cho diùid agus cho buileach modhail. Agus cha robh an sgoil cho deònach gabhail ris a' bheachd gun robh i a' strì an dòigh sam bith. Oir bha iadsan a' sealltainn oirre is ag ràdh, tha a h-uile càil ceart gu leòr, tha i a' coimhead ceart gu leòr, chan eil càil ceàrr oirre. Tha mi a' cuimhneachadh aon turas bha mi a' cantainn, tha cus fuaim sa chlas, you know, chan urrainn dhomh a bhith a-steach an seo, feumaidh mise falbh a-mach. Agus chuir iad mi ann an detention sna trannsaidhean, oir bha mi a' cantainn, you know, chan urrainn dhomh a bhith a-steach an seo. Agus nuair a bhithinn fhèin a' mìneachadh cò ris a bha cùisean coltach san taigh, bha iad ag ràdh, 's dòcha gur e tusa as coireach, agus tha mi a' smaoineachadh cuideachd leis gun robh mi leam fhìn, gun robh iad a' smaoineachadh, uill, pàrant singilte, cò aig a tha fios cò ris a tha cùisean coltach san taigh. Nuair a tha thu a' cantainn ri cuideigin gu bheil autism ort, airson dìreach deiseag, tha iad a' coimhead ort ann an dòigh diofraichte. Agus tha sin doirbh, I mean, 's urrainn dhaibh a bhith mar cho, cho, cho còir cuideachd, ach dìreach airson deiseag, tha iad a' coimhead ort diofraichte.